Este no tenía ni publicidad casi, el coche. Hostia, ese iba bien en... Puto abismo, ¿eh? No va. ¿Cómo prendió? Un truña Racing.